嘿，是什么原因？心咚咚跳不停，世界都变得好安静。嘿，想象过的你是怎样的表情？让我沉迷。Slowly, slowly we fall in love. Slowly, slowly I can't leave you. Slowly, slowly I am with you. I love you. Slowly, slowly we fall in love. Slowly, slowly I can't leave you. Slowly, slowly I am with you. I love. Slowly, slowly we fall in love. Slowly, slowly I can't leave you. Slowly, slowly I am with you. I love you. Slowly, slowly we fall in love. Slowly, slowly I can't leave you. Slowly, slowly I am with you. I love you. Te echo mucho de menos. Episodio 2. Sheng-Sheng-Man, te amo. ¿Sabes? También se conectó nuestra socia y la planificadora musical, Sheng-Sheng-Man. Ay, vamos, ya no dudes. Solo hazlo. Di un par de frases, lo que sea. Sheng-Sheng-Man, Sigue hablando. Sheng-Sheng-Man, Sheng-Sheng. Sí. Aquí estoy. ¿puedo ensayar contigo? Ok. Oigan, Chang-Jin se va a dejarlo sin aliento. Ahora, ¿qué sigue? ¿Suelen tener un guión, algunas líneas o improvisan? Usualmente las publican aquí. El administrador es quien sube las líneas. ¿Y por qué no están? Las publicarán, estoy segura. ¿Qué pasa? ¿Mm? Oye, no puedo subir las líneas. Sheng-Sheng, espera, tenemos un problema. Sí. ¡Cielos! ¿Y ahora qué hago? Tú puedes. Tranquila, confía en ti. ¿Y si mejor improvisas algo? Algo sencillo que todos puedan entender. Te están esperando. El drama romántico es simple. Sheng-Sheng-Man. Te amo. ¿Tú me amas? Sí. Amo tu voz. Gracias. Lo hiciste bien. Hacer escenas románticas no es complicado. No tienes que haber estado enamorado. Lo más importante es que el público sienta lo que dices, con sinceridad. Traten de
conectar con sus emociones. Piensen en eso y practiquen. Es todo. ¡Cielos! Hasta creí que te lo decía de verdad. Él es un actor profesional. Tiene experiencia. Ha dicho te amo tantas veces. Luego te lo muestro. De verdad admiro a quienes actúan con él. ¿Cómo soportan tantas escenas románticas? ¿Sabes si alguna se enamoró de él? No lo sé. ¿Hay rumores de romance con alguna actriz de doblaje? Ni idea. Tú lo conoces, trata de recordar. Recuerdo que hubieron chismes. Hermano, eso se sintió más que una actuación. ¿No sientes que... pum, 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 se aceleró tu corazón? ¿Cuántas veces has dicho te amo? No lo recuerdo, pero menos que tú. Piensa en eso. Y practica. Sí, sí. Ya oyeron, chicos. Deben conectar con sus emociones y practicar. Shen Shen Man. Te amo. ¿Tú me amas? Ya volví. Les traje comida japonesa. ¿Se durmió? ¿Por qué se durmió temprano? Traje comida para las 3. Oye, escucha. Jiang Jin-se le dijo a ella... Te... amo. ¿Cómo es posible este suceso? De verdad, te lo juro, él... Él estaba actuando. ¡Me asustaste! Aunque solo ensayaban, es la primera vez que alguien te lo dice, ¿no es verdad? ¡Qué suerte! ¿Por qué esas cosas no me pasan a mí? Él hace mucho no ensaya con nadie. Shen Shen, piénsalo. Él es el primer chico que se te declara. Si te sigues burlando, ya no te ayudaré. Oye, no, espera. Tu humilde servidora te ha traído esto. Pruébalo. Ya me cepillé los dientes. Tengo que dormir y ustedes también. Mañana empieza la semana de exámenes. A dormir. Deseo... Que puedas dormir. ¡Oigan! Ay, es que la envidia nos Me corroe. muero de la envidia. Ya duérmanse. ¿Soñarás? ¿Con alguien especial? Vamos. Oye, ¿qué pasó con los chismes? ¿Jiang Jin se lo desmintió? ¿Entonces suelen molestarlo? ¿O shippearlo con alguna actriz? No. ¿Y por qué no lo hacen? Cuando se unió al grupo, el primer día hizo una breve presentación. Soy Chan Jin-se. Estoy soltero. Si tuviera novia, yo se los diría. Sonaba tan serio que nadie quería molestarlo. Además, sus fans son demasiado intensas, así que nadie se atreve. Sí, ¡Qué miedo! come rápido. Hoy es el examen. Cierto, el examen. Estudiantes, el examen va a comenzar. Apaguen o silencien sus teléfonos. Repartan los exámenes. Primero escriban su nombre, clase y número de estudiante. No omitan nada. No pueden hablar durante el examen. Pueden levantar la mano si tienen alguna duda. En 2 semanas será el examen más importante de la universidad. Por ahora debo olvidarme del estudio La Voz Perfecta y de Chan Jin-se.
Levántense a desayunar. Ya voy. Shousheng, deprisa. Hola. Hola. Compré los rollos de primavera que tanto te gustan. Wow, gracias. Date prisa. Qué bien, muchas gracias. ¿Los compraste otra vez? ¿No dijiste que te gustaban? Oye, ¿cómo va la colaboración con la aplicación benéfica? ¿Qué aplicación? Ah. ¿Te refieres a la de Shenzhen Man? Las contacté, dijeron que estaban en exámenes. Les dije que hablaríamos luego. Sus exámenes son primero. Claro, habrá que esperar. No hay prisa. No. ¡Mi cama! ¡Mi gansito! ¿Me extrañaste? 14 días de tortura. ¡Terminó el semestre! Celebremos hoy, me voy mañana. Me gusta la idea. ¿Qué vamos a comer? ¿Puede ser parrilla? ¿Parrilla? Ok. Está bien. Oigan, tengo paquetes por recoger. Iré ahora. ¿Te ayudo? No, gracias. Revisaré mi Weibo. ¿Todavía tienes tus 200 seguidores? Aún los tengo. Mis 200 seguidores no me abandonarán. Conozco a varios de ellos. Me han seguido durante 2 años. Mi jefe dijo que verifique mi cuenta después del examen. Debe ser formal. No sé cómo hacerlo. ¿Me ayudas? Oye, ¿por qué tengo tantos seguidores? Es verdad. Más de 200,000 seguidores. ¿Lanzaste una canción? No lo hice. Vamos a revisar. Chang Jin-se. Chang Jin-se empezó a seguirte. ¿Por qué te sigue? Yo... No sé por qué lo hizo. ¿No sabes por qué lo hizo? ¿Olvidas que él te dijo te amo? Si vuelves a bromear con eso, me enojaré. Ay, ya. Así no podrás ser actriz de doblaje. Mírate. Te sonrojaste. Revisemos que tu perfil no tenga publicaciones que puedan causar una mala impresión. No hay nada malo. Solo un par de quejas y publicaciones de comida o platillos que quiero comer en el futuro. Sigamos viendo. Oye, pero primero ayúdame con la verificación. Tienes que hacer clic aquí para que puedas completar tu información. Invitar a amigos. ¿Necesito la ayuda de amigos? Así es. Elige algunos amigos VIP para la solicitud. ¿Cuántos piden? No tengo muchos amigos VIP. Creo que son solo 3. Veamos la recomendación automática. Chang Jin-se. ¡Vaya! ¡Ay! ¡Qué coincidencia que Chang Jin-se te siga justo ahora! Oye, necesitas de su ayuda para la verificación. Selecciónalo y envíalo. ¿Debería hacerlo? ¿Y si él se enoja? No te preocupes. Solo recibirá un mensaje de confirmación pidiéndole que haga clic. No es nada malo. Además, él te siguió primero, ¿no es así? Entonces dudo que se enoje. ¿Verdad? Date prisa. Envíalo. Oye, iré a preguntarle a las de al lado si quieren comer con nosotras. Avísame si quieres invitar a alguien o cuando termines la verificación. Ok. Bye. Bye, bye. No esperaba que tu primer mensaje fuera un correo de verificación. De verdad, muchas gracias. No hay problema. ¿Ha probado la sopa de carne al curry con fideos? Como
Como le gusta mucho la comida, le pagaré el favor con una receta. Se debe cortar la carne en cubos y se lava para poder quitar la sangre. Se remojan los fideos en agua tibia. En una olla con agua va la carne, cebolla, jengibre y laurel. Hervir a fuego alto, retirar la espuma y agregar vino. Bajar el fuego cuando llegue al punto de ebullición para agregar el curry y los fideos. Cocinar por 5 minutos y listo. Ah, cierto, si se agrega cilantro sabe mucho mejor. Me encanta esa sopa. Soy bueno en esta receta. ¿En serio? Quería devolver el favor, así que seguiré buscando más recetas. ¿Devolver? Claro, me ayudó con la verificación, por eso debo hacerlo. ¿Es en serio? Sí, así es. Cántame una canción. ¿Cantar? ¿Ahora? ¿Ahora? No. No quiero cantar ahora. Le estaba preguntando si quería escuchar la canción ahora. Espera. Bueno, lo haré ahora. Te escucho. Solo somos tú y yo. Ya volví. Cantaré una canción. ¿Ok? No haré ruido. ¿Qué canción debo cantar? ¿En qué estilo cantas? ¿Antiguo? Antiguo. Entonces, la vida es importante. ¿La vida es importante? Es muy graciosa. Debo buscar la pista. Bien. Escúchame. Dime, Voy a cantar una canción muy ridícula. No hables ni te rías. ¿qué canción? La vida es importante. ¿Cantarás eso para tus fans? No. Para Chan Jin-se. ¿Cómo se volvieron tan cercanos? ¿Por qué le cantarás? Es que me ayudó con la verificación, así que le devolveré el favor. ¿Tienes la pista? Ya vete, por favor, vamos. Solo canta. Déjame sola, anda. Que te vayas, por favor. Ay, está bien. Oye, vete. Voy a comenzar. 拔腿我就跑，武功比我高，我就要自爆，美酒美女不能少，插头吹口哨，烦恼跑跑跑，明天会更好，命比节操更重要，要么合力，要么转头就跑，大浪生长，胃口特别的好，有人胡闹，花拳空打一套，大家原地踏踏实实就好，点头还要哈哈哈哈大笑，先到老，下要功夫最好，何必何必，咚到咚锵咚锵，咚咚咚锵咚锵咚咚锵，贴出魔阵，魔阵不是优秀画阵，与敌人写个人就便不会太认真。脸不要，面儿不要，拔腿我就跑，武功比我高，我就要自爆，美酒美女不能少。 ¿De qué te estás riendo? 节操更重要。
¿Nada mal? Por cierto, ¿te gustan las almejas? Sí, ¿por qué? Vete. Me gustan. ¿Y a usted? Más o menos. Pero hay una receta en la que sí me gustan. ¿Con almejas? Ujú. Almejas picantes con frijol. ¿Te suena? Aunque no suelo comer comida picante, cuido mi voz para poder cantar. Realmente no es tan picante. Pero prepararla es el problema. Ah, Se remojan las almejas en agua con sal para extraer toda la arena. Luego se abren y se lavan con agua caliente. me gustaría grabarlo para que puedan escucharlo sus fans. Se usan dos salsas. La primera lleva azúcar, pino, salsa de soya, pimienta y caldo de pollo. Deben mezclarse bien. Luego en una sartén caliente se agrega aceite y la salsa de frijoles. Debe freírse con tallos de cebolla, chile rojo y jengibre. Después se agregan las almejas y la primera salsa. Cuando la mezcla se reduzca, se agrega almidón y se sigue revolviendo. Y solo al final se agrega cebolla verde. ¿Se entendió? Claro que sí. Gracias. Ya me voy. Pero... ¿volverás a cantar? ¿Otra vez? ¿Ya no me cantarás? Avísame cuando usted se encuentre libre. Ok. Bien. Adiós. Adiós. Ah. ¿Qué hace? ¿Reservaste el restaurante? Sí, lo hice. Oye, Chang Jinsei y tú estaban en una cita. ¿Ah? ¿Qué pasará si sus fans se enteran que estuvieron en una sala privada? ¿Tuviste una cita en una sala privada? Solo le cantaré una canción. ¿Le cantaste en una sala privada? Verás, eso es lo que parece. Pero no es nada de lo que ustedes piensan. Y tú, rápido, ve a cambiarte. Nuestra cena de fin de semestre es lo más importante. Shen. ¿Desde cuándo ustedes son tan cercanos? Eso no es verdad. Ah, olvidé mis paquetes. Los iré a recoger. Oye, Adiós. Shen. Doctor Mo, ¿ahora es chef? Disfruté mi comida oyendo tu receta de almejas. De nada. Buen médico y cocinero, ¿por qué sigues soltero? ¿Hoy trabajas? Sí, más que en todo el año. ¿Y tú? ¿Qué harás en Año Nuevo? Hacer horas extra, ¿qué más? ¡Wow! ¿Mm? Solo te saludo, perro solitario. Oye. Hola, hermano Shen. ¿Es para mí? Es para ese perro solitario. Ok, los dejo. Iré Ok. a hacer la ronda. Nos vemos. ¿Qué haces aquí? ¿No tenías que tomar un vuelo? Te quedarás solo, así que vine a dejarte unos regalos. Ok. Gracias. No hay de qué. Cada año nuevo te la pasas trabajando aquí o en el estudio. Me pone triste pensar en eso. Pero a mí me gusta. En serio. Sí, claro. Oye, ¿puedo reservarte un vuelo y así pasas el año nuevo con nosotros? Estoy seguro de que le caerás bien a mis tías. Será divertido. En el norte está nevando y la vista es hermosa. Estaré ocupado y además me acostumbré a estar solo. Para mí es como tomar vacaciones. Bien, sabía que lo dirías. Dodo te dejó comida y bebidas en el estudio, así que podrás prepararte la cena. Y te acompañaremos en línea, ¿ok?
Bien. Bueno, tomaré mi vuelo. Ok, saluda a tus padres de mi parte. Cuídate y no trabajes mucho. Buen viaje. Adiós. Cuídate. Bien. No lo pegues al revés. No te preocupes. Tío, ¿Sí? ¿ya tienes mi sobre rojo? Mocoso, ¿cuál sobre? Ponte a trabajar. Tío, ¿hoy nos puedes preparar pescado? Está bien. ¿Qué prepararás esta noche, tío? Hoy tu tío lo sorprenderá. ¡Vamos, date prisa! Sí. Ya voy, abuelo. Espera un segundo. va aquí? Está mal. Ese es el pergamino es cierto, correcto. es cierto. Eres analfabeto. Bien, déjame verlos. ¿Está bien así? Sí, y este va arriba. ¿Aquí Sí, arriba? así está bien. Presiónenlo. Listo. Muy bien. Ajá. Ya está. Bien. Es año nuevo. Tendremos salud y fortuna. Estoy disfrutando de la nieve del norte. ¡Feliz Nochevieja y feliz Año Nuevo! También te deseo un feliz Año Nuevo anticipado. Sheng, hoy cerramos más temprano. Ay, ya deja tu teléfono y guarda las flores. A ti te toca guardarlas. Pero estoy ocupado. Ay, guárdalas. Por favor, cálmese. Déjeme explicarle. ¿Otra pelea? ¿No son los doctores de enfrente? Creo que sí. Ay, si los tratan así, luego no quedará nadie que pueda atenderlos. ¡Por favor, cálmese! ¡Ya basta! ¡Ya! ¿Qué pasó? ¿Me asustaste? Ay, ¿estás bien? Ay, ¿en serio? Te ayudaré. Solo ayúdame a traer la caja pequeña que está en el almacén. Sí. ¿Están bien? ¿Te golpeó muy fuerte? Estoy bien. Acompáñalas, ¿están bien? Vamos. Aquí. Ah. ¿Qué es lo que ves? ¿Los conoces? Vi de casualidad al doctor que vino a comprar bebidas. ¿Al que analizaste por su cara? Sí. Creo que es alguien valiente. Protegió a las chicas. Así que la próxima le haré un descuento. ¿Ok? Y eso lo pagarás tú. ¿Regresó el doctor? Así es. Pero aún no entres. Esa gente lo golpeó por defenderte. Hay que esperar. Está muy ocupado y tiene que lidiar con esto en víspera de Año Nuevo. Oye, ¿estás bien? Venía a atenderte. Parece que perdí la oportunidad. Doctor Mo. Doctor Mo. Hola. Por favor, siéntense. Gracias. Vinieron a agradecerte. Lo sentimos, doctor Mo. Descuida. ¿Por qué esa gente vino a insultarlas? Hemos recibido muchos niños con fiebre. Anoche varios fueron trasladados a urgencias. Ella no se daba abasto. Se tardó y los familiares se enojaron. Por eso vinieron hoy para reclamarle. Doctor Mo, ¿cómo está su herida? Mejor. Cúbrelo para que no se asusten. Cierto. Bien, no pasó nada. Doctor Mo, muchas gracias por lo de hoy. Se lo agradezco. No se preocupen. Oigan, llévense estas bebidas. Tomen un Gracias, descanso. doctor Mo. Debo salir, tengo una emergencia. Sí, claro. Shanglele, sígueme. ¿Qué pasó?
Solo era una excusa para poder irme. ¿Es en serio? Ya es muy tarde. En la tienda venden comida casera. Es buena, yo invito. Sí. Shen, ven al almacén y ayúdame a apilar los productos. Sí. ¿Qué comerás? Lo que sea está bien. ¿Está cerrado? Sí, las luces están apagadas. ¿Por qué será? Cielos, creo que llegamos en un mal momento. Horario por año nuevo de 10 a 6. Bueno, cambio de planes. Ok. ¡Deprisa! ¡Vamos! Déjame, yo cierro. Hola, Xiaoxin. La voz perfecta nos invitó a su evento por Año Nuevo. Será esta noche. ¿Debo preparar algo para el evento? No, hablarán sobre la canción de apertura. Y por cierto, quizá no pueda conectarme, así que no lo olvides. Sí, de acuerdo. Bye, bye. Ponte el casco. Sí, lo haré. Ya me voy. Nos vemos. Entre coloridos fuegos artificiales celebramos la llegada del Año Nuevo. Sigamos a los reporteros para conocer cómo son las cenas especiales de Año Nuevo en todo el país. Hermana, ¿me fríes unos tomates? ¿Sí? Claro. ¿Esos platos no son suficientes? Pero solo quiero comer tomates. Se llenó el plato. Aquí, dámelo. Los niños cerraron todo demasiado pronto. Ya trabajaste todo el año. ¿No podrías descansar un par de días? No tienes idea. Los doctores del hospital de al frente sí que aman mi comida casera. Entonces déjame ver qué delicias preparaste hoy, hermana. ¿Qué será? ¡Qué bien se ve y huele delicioso! Podemos calentarlo luego para la cena. Bien. También hay almejas. Yo lo cociné al pie de la letra de la receta de Shen. Oye, Shen, quiero la receta. ¿Ah? ¿Cuál? ¿Qué pasa? ¡Guau! ¡Hay tanta comida! Hoy que estás aprendiendo recetas, ¿quieres cocinar como tu mamá? ¿Yo? ¿Sé cocinar? Pero ni el perro se lo come. Mi hija y la cocina se llevan mal. No es posible. Y cuando tus padres envejezcan, ¿quién va a cocinar, eh? ¿Vas a comprar comida todos los días? Cásate con quien cocine. Sí, es una buena idea. Entonces, la primera condición para su novio es que sepa cocinar. ¡Ay! Las dejo, ya me voy. Es tímida. Ya está grande. Oye, deben estar tristes por lo que pasó hoy. Puede que esto anime a las pediatras. Llévaselos. Las conozco muy bien. ¿Esto es necesario? Hoy es diferente. Hazlo, ¿sí? Ya me tengo que ir. Entrégalo y diles que es de tu parte. Me llevaré el crédito. Ajá. Pero tú... Cuídate. Igual, adiós. Espera. Yo también me iba. Shen, fui a la compañía de calefacción hace poco, pero dijeron que es difícil hacer la instalación aquí. Así que te compré este calefactor nuevo. Úsalo. Sí, gracias, hermano. Gracias, hermano. A pequeños mocosos. Oye, acabo de arreglar tu ventana, ya no se filtrará la lluvia. Y además no tendrás frío al tocar el piano. ¿Y la decoración? Dime, ¿te gusta? Sí, gracias, cuarto hermano. De nada. Y yo dejé un calefactor sobre tu mesa. Si sientes frío, solo debes encenderlo, ¿sí? Gracias, Pero un hermano. calefactor es suficiente. Se congelará. Pero compraste lo mismo que el hermano mayor. ¿Por qué no nos preguntaste? Lo usaré. ¿Qué pasa si te felicito la mente? Oye, me gusta.
Lo usaré, te lo agradezco. Oye, espera. ¿Qué? Dámelo, No, yo lo hago. puedo siéntate. hacerlo. En serio, no es necesario. Shen. Ay, Mira, aquí está la comida saludable que te hice para todos los días. Te la llevas y solo la calientas. estoy bien, vivo cerca del mercado. Así es, debiste preguntarle. ¿Qué? Ella tendría que lavar y cortar las verduras. Ella podría usar ese tiempo para acompañar al abuelo, estudiar o tocar piano. ¿Por qué? Genial. ¿Ah? Gracias, segundo hermano. Mira esas frutas. ¿Las frutas? Ah, espera, ¿Y hermano las mayor, bebidas? eso no se guarda ahí. ¿En serio? Por cierto, deberíamos comprar uno muy diferente. Pero mira lo nerviosos que están. ¿Qué? ¿Los envidias? No, ¿cómo me atrevo? Es la única hermana de nuestra familia, no podría envidiarla. Ella nació afortunada. Es bueno que lo sepas. Ven, ayúdame. Ay, abuelo, yo también estoy ocupado. Señora Wang, Señor Mo, ¿no irá a casa? mis padres no están en casa. Pero aquí no hay nadie. Lo sé. Feliz Año Nuevo. Ay, feliz año nuevo. Señor Mo, yo ya me voy. Buenas noches. Sí, cuídese. Igualmente. Shousheng. 9 en punto. No ganes por descarte. La suerte es una No, habilidad. no la quiero. Tío, ¿y mi sobre? Te lo daré luego. Dame Oye, abuelo, buena suerte. Ya hasta un lado. Próximo. Muévete, no me dejas ver. En este año nuevo, algunos tienen citas románticas y otros tenemos citas de ¿Por trabajo. qué la miraste cuando dijiste citas? ¿Debería mirarte a ti? Baldo, ¿dónde leíste eso? Era broma, lo leí en línea. ¿En línea? Ah. ¿En Tinder? No sabía. No es cierto, no uso eso. Y no No nos tengo contaste. tiempo, está mintiendo. Las 9. Ya Se basta. enrojó, Ya me miren voy su arriba. cara. ¿Qué? Oye, Ayúdala. que lleva algunos dulces. Lleva los bocadillos No, arriba, es Shen. demasiado, no Llévate puedo. todos. Hay muchos. Toma, Toma. Lleva arriba los bocadillos a la Ay, sí, es suficiente. ¿No sabes que tendrás sed ya que le das tantos bocadillos? Toma. Gracias, ya me tengo que ir. Me está bien. Oye, cuarto hermano, ¿no tienes novia? Oye, ¿ya vas a comenzar, hermana? ¡Adiós! ¡Ya me voy! ¡Va! ¡Estaré arriba! ¡Diviértanse! Sheng Man está en línea. Administrador Shen Man. ¿Mm? ¿Cuándo me convertí en administrador? Para ayudarte, te hice administrador temporal. Sí, está bien. Gracias. Grabaremos una canción. Ve a la sala principal. Como responsable del departamento de voz, propongo grabar una canción como introducción. Será un regalo para los fans. Y en el aniversario lanzaríamos la verdadera canción oficial. La amarán. Me gusta la idea. Podremos preparar con calma la canción principal. La canción de introducción debe ser alegre y divertida, y que le guste a todos, ¿cierto? En esta oportunidad la decisión no es nuestra. Este evento, luego de 3 años de espera, es de Chang Jin-se, ¿verdad? Sheng Sheng. ¿Sí? Te gusta lo antiguo, ¿verdad? ¿Qué canción te gusta? Mi favorita es Shen-Shi. ¿Sheng-Shi? Ujú. Bien, la cantaremos. Estoy de acuerdo. Es una canción muy conocida y tiene muchas versiones. Es necesario 6 cantantes y un narrador.
Siendo una producción de La Voz Perfecta, ¿no deberíamos presentarlo con un elenco famoso? Necesitamos un elenco y que sea famoso. Es año nuevo. Será complicado. Shen Shen, ¿a quiénes elegirías? ¿Yo? Si tú hicieras la planificación, ¿a quién invitas? Fei Xiao, Lin Long Tito, Momoa, Wang Ka, Beidou Xiaoxing y Yan Yan. El narrador sería usted. ¿Yo? Yo puedo, pero los cantantes... Los cantantes que mencionaste ya se retiraron. La mayoría de ellos solo ofrecían conciertos. Algunos ni se molestaban en dar conciertos y solo desaparecieron. Pero todos terminaron convirtiéndose en grandes leyendas. Por ejemplo, Momoa. ¿Momoa? Oye, Doubin, ¿qué dices? Gracias por el cumplido. Está bien. Yo soy Momoa. Apuesto que no te lo esperabas. Dodo, ¿tú eres Momoa? Lo soy. Desapareciste por mucho tiempo. No esperaba encontrarte en La Voz Perfecta. ¿Sorprendida? Ella es doblemente importante. ¿Acaso es un cumplido? No es un cumplido, es la verdad. Podemos invitar al resto, pero eso depende de cuánto respeten al señor Chang. Sí, los llamaré. Pero... Oigan, pero si no recuerdo mal, Lin Long Tito es una de las más grandes fans de Chang Yin-se, ¿no es cierto? Una gran fan, Shen Shen. Reconsidéralo. ¿Se lo vas a dar a ella? No la invites. En su lugar, Shen Shen Man cantará. Shen Shen, te estás volviendo viral. No puedo, en serio. No suenas muy segura. Es que no estoy al nivel de ellos. Todos tienen muchos fans. Yo soy arreglista y compositora, pero grabar... Yo... Creo que puedes. No se trata de fans, sino habilidad. Sí, claro. Todos estuvimos así alguna vez. Inténtalo. Es solo una canción de calentamiento. De todos modos es para los fans, así que no hay presión. Ok, lo intentaré. Todos son mis cantantes favoritos. No esperaba poder trabajar con ellos. Haré lo mejor que pueda.金风